Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Budi Nugroho, angler katok cekak ya. Kali ini saya akan casting gabus di tempat yang kemarin, masih menggunakan vibra ya. Kita cek keseruannya. Let's go. Kena sisiknya itu kelihatan. Lepas kena sisik.
sujud di depan mata. Aduh, beneran saya. Oke, ya satu ekor. Dari tadi nyamber-nyamber. Ya Allah. Kira-kira nyamber depan mata langsung brak. Halo. Ya wis ning lokasi ta. Oke. Oh iya. Siap. Ya oke. Siap. Siap. Oke. Ada kawan telepon. Kita coba sekali lagi ya. Kita pakai lagi ya. Karena ini sudah mau maghrib juga. Kita main speed.
adzan maghrib muncul. Karena sudah maghrib ya. Oke, kita akhiri casting kita hari ini. Semoga saudara-saudara, teman-teman semua dalam keadaan sehat, sukses selalu, bahagia rumah tangganya. Oke, demikian video saya hari ini. Semoga Anda suka menontonnya. Oke, salam sehat, sukses selalu dari Budi Nugroho, Angler Katok Cekak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.